Right ke anathi siyaba ke into okubana uyahamba wazofika ke kwisoka apho ke ucoach wakho Brandon waku-invite into okubana ke khanikhe be now khawusixele ke ngoku kwenzeka ntoni anathi ngoku njengangoku. Ngoku I am facing le nto yenzekayo uba njema ndithathiwe so ngoku ndiface thathwe phi lana ndithathe kwi-BT. Okay, ntoni i-BT? I-BT it's a football academy. Okay. Itim kaBrandon nayo. Okay. Njema ineetim eziyi-2 but i-academy leya ayo club. So le nto yakhe ine-partnership eSpain. Okay. Le BT yakhe so le partnership yakhe yile ke ngoku besitrayelela last year ndithathwe kuyo mna yiyo le ndiyelayo eSpain. So ngamazwi apheleleyo wena ujongene nohambo oluya eSpain. And what are the challenges? Wakhe waya eSpain ngaphambili? Zange naye eSpain. Wakhe waya nakweliphi ilizwe? Mhlawumbi let's say besides noba yenye iprovince. Okay, meaning that ke ngoku eyona nto siyifundayo apha into okokubana isport siyakwazi ukuthatha sikuse apho ungazange wacinga khona ukuya khona. Ngela xesha sifika izandaba wabanjani umama i-excitement and all that? Yobekivuya kakhulu. Okay. And into onosixela yona mhlawumbi in terms of i-support kwicala likamama ekhaya ndiyazi into yokuba bevuya kwa uvuyo olu luthetha i-support ukuxhasa kangakanani? Mama make sure uba uyandinika imali yoya kwi-matches ezidlalayo like away most imidlalo away wenza sure mama uba ndiyifumana laa mali. Mama wenza sure uba ii-soccer boots zam zisoloko zi-right. Okay. Oko ndixolisa mna oko ndizamele uba yonke le nto ndiyicelayo kuwe andenzile uyandiqolisa. Okay. Right mama, into endifuna uyazi ke ngoku into yobana nalo uhambo ngoku lujonge eSpain ayondlwane lena iyanetha uba ziimali ezininzi ezifunekayo phaa and yonke loo nto leyo. Ufithi kangakanani? Are you fit for olu hambo luka-Anathi kugel wakho? Hayi andizuxoka mhlekazi, andizuxoka konke andikho fit. Ndiyazama apho nalapho kona nje hayi andikho fit kona for uhambo lakhe. Uloyiko lam ke kukufeyila umntwana. Iyandingcungcuthekisa ke le ipati yoba angabe kanti ndiyamfeyila ke ngoku. Especially sefumana amathuba nje and esitsho nento kokuthi i-support omnika sona locally which is i-support asijongileyo nangaphandle. Njalo. Xa uthi mhlawumbi awukho